Etli bulgur aşından yemeden gitmem dediydim ona. Sungurum. Aha bu kaşık. Sen esir düşüp gittiğin günden bu yana burada seni bekler. Biz ümidimizi kestiğimiz zamanlarda bile anam hiç ümidini kesmemişti. Ah anama. Canım anam benim. Sungur Tekin Bey. Sofradaki herkesi tanımak isterim. Lakin Selcan bacımı göremedim ağabey. Selcan iyidir. Lakin bugün sofrada bizimle olamayacak. Ben seni yavuklumla tanıştırayım. Gonca Gül Hatun. Kardeşim Sungur Tekin. Hadi kızım. Hayırlı geceler Banu Çiçek Hatun. Sana da Doğan Alp. Gözüm uyku girmedi, karanfil üşür dedim. İyi düşünmüşsün. Gecenin ayazı keskindir. Cevval bir kısrak. Hayırdır? Korkut Bey'in Aytol'un altını da karanfili bana verirken senin gibi cevval bir kısrak dediydiler. Onları sever sayarsın değil mi? He ya, Korkut Bey'im hele. Üzerinde emeği çoktur. Ablama da bana da çok emek verdi. Korkut Bey için de, oba için de her şeyi göze alırsın değil mi? Niye geldin buraya Doğan Alp? Selcan Hatun mu gönderdi seni buraya? Hiç kimse benden beyime ve karısına ihanet etmemi isteyemez. Eğer bir daha karşıma çıkarsanız yemin olsun gidip her şeyi anlatırım beyime. Anladın mı beni? Dediği gibi obanın başında böyle bir uğursuzluk varsa bu meselenin halli her şeyden evveldir Banu Çiçek. Dahası Korkut Bey'e karşı vazifendir bu senin. Doğan Alp, bir kelime daha edersen Halime Sultan da sana selam etti. Selcan Hatun'un kolyesini otağda arayıp bulsun der.